Athe gari ta bahar nanghanghelo, nangkejinso. Ahut pen nanghangpo, ahut pen nanghanghepo. La ining rengme rengno lo, jangthu ador so dakpo po, ahut pen chohang chohung apoisa ta pipo. Ahut pen pipedetpo, pipedet ta nangpupelo. Inut Basapi Teronpi alangli bihek mate akai pen amatsi pirthe along amek kavedundet ajok, pirthe kangting kathang chinidunde pin pensi asomar bangpho aphan kachepangreng lake mathadun un-e pin akesung. Monit akai along emek hini angbong pen isi le do pu anta pirthe along choklem chodam ahin rengdun un. Seta jongsi emek hini ta ave mate pirthe theklongle pulote ko-an akeduk kesung ne lake madu ta matha un-e pin akesung mate explain un-e. Athe emek hini ta ave theklongle pulote akai along amatsi ajo anerlo ta chinidundelo. Lasonsi number 14 Korkanthi keparlo Langlokso ahavar Dhoni Tokbi arong amekar Dorsing Ronghang achor Basapi Teronpi ha bihek penta amek kavedet ajok penang an aduk akesung donanglo. Lapen Basapi Teronpi aphan nonpu anta kerap sorkar pen masap o puta avelang pusi kesung kephovek abangpi pen nelitum apherangke along nangchethandun. Lasi Karbi Anglong along kedo kethe keding atum nangli rap-ikvek tha pu nangchoningridunsi nelitum apherangke Sonjoy Terang pen birta nangpale. Kardom. Karbi Anglong rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Sonjoy Terang, lapen non neli kedo lake 14 nong Korkanthi kaparlopon Langlokso, Dhoni Tokbi arong alongsi do. Lapen pini nelitum mate ladak News Fast Karbi Anglong pen ladak Dhoni Tokbi arong along nangkehumri nangkok alamthe abangke lahenlo. Inut ingjir Basapi Teronpi, alangli bihek pen sita, amek checharchedet lapusi pu, mate amek avedet. Lasi alangliphan birta pachetakji aphansi, nelitum nanghumri-iklo. Nelitum dak an nangpalelo. Lapen theklok pen sitame, ahok ahak amatsi ingjinso meme kangjang, athe pirthe athak son suri le hingno pusita emek kehingno asonthot ening keduk mate, kakosto dam lapuson thekdam longle, pirthe iri ekeng, kachinglok hala ta kehingnolo mate sungkrunglo sita lapen anpar sita ilitum emek avedet hala henlo pirthe along kedodun akesung nei. Sita ladak nelitum birta alongsi, nelitum nanghumri-iklo, lapen alam sitame ahoklo, lapen theklok pen ingjinsopik anlo, lasi nanglitum aphan, nangpaklangponji, ingjir aphan sita, lapen alangli amek kave lake ha bihek pen pusi pu. Alangli, penan dode ako pensi labangso amek kave abangke kesung chingtang nanglo. Mate bihek pensi labangso amek kave abangke chingtang nanglo. Non ilitum lapu matha phrui phrui pusita, alangliphan lapu mate mena aphan sita chematha damlo lipongte penang an, ning keduk dam ke dodamji athe, emek kachecharche henlo akesung kethe neilo. Lasi neli, Karbi Anglong arat do-an aphan sita, nangpaklangponji lapen, alangli pen ta chingki damji mate chingkiponji. Nelitum kevang ke lapu henlo. Lapen alangli long mate alangliphan nangkelangji aphansi vanglo, lasi nanglitum aphan ta, nangpaklangpon-ikpo. Lapen nanglitum, kachingki nanglangdun-iktha. Oni, nangli men ke kopulo? Basapi Teronpi. Acha, nangli labangso kesung. Labangso mek kave kesung kachingtang. Komantu ningkan mate komantu pensi labangso kesung kipu-iklo? Aningkan chechinilo, neli kethere mate hala me dan marang kethe deret lo mati. Ha bihek pen ta pu ya ma? Bihek pen lo, lengkari kara pensi ne mek kavedetlo tibong. Marang ke kesung an ke ne inut abang petlo. The osomar abang ke hedi arnam nangkanghon pen nangdopipet pu aphan chotlo. Nangli penan dode mate ha bihek pensi, amek ke kave-iklo? Kalanglo, laso alamlo, emek ta avelo, ke ha bihek pen ta hedi, jo non ta isi arnam nangkethan hedi, neli ke pera chiroi thek, Hem angtar kepachoi ke ene em arnam do pu mati di. Pi ta chiroi thek, pri ame ta kroi theklo, sok ta long mane chetok thek, sok ta chusi theklo, anke osomar ta lapusi chelanalo, banghini banghini cherap cheraplo, anke chelanalo. Ansi non bangpho osomar renglaplo. Ke. Acha, halabangso kesung angbong along, nangli penang an ke kesung chingtang nanglo, athe ha bihek pen le pulote non ke nangli kesar kekri apor anlo. Ha bihek pen pulote non an le pulote penang an ajak dinglo nangli kesung kachingtang nang abang ke. Lasi labangso angbong along, labangso angbong along komane kethe keding manpeng kedo atum mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari kalahon atum kopilone nangliphan nangkerap lapuson nangli chetheklong-iklo ma? Theklonglelo, lasi ne pulo inut ta nang-uthai pon nangrapre, inut ta nang-uthai pon nangrapre pu ne pulo si mo pen ta lasi ne ningje pulo. Anke uthai nang na ke bang sa pap chirupo pu ta neli ke pulo bong. E nangrapdet te ili ta anong pajumepo, ansose dhoromo dopo, lasi nanglitum aphanta kopi ma nangning kangsam nangrap tha pu jalo te bong. Non nanglitum abang osomar bang ko-an-iklo ni? Bangpho ave neli ke. Arloso osomar ke? Bangphli, anke pinso pen pensi bangpho jalo. Bangpho di. Arloso osomar penan sumi do-ik-et-etlo ma? Inut kedo-etlo, ha Bilukha si kele. Acha, acha. Anke la bangphli abang ke non amat ke? Dodela. Inut ke Bakpani si do, anke inut ke Kaniyang Terong si do. La non nangli rideng kachebi pon osomar bang ko-an-iklo? Banghini ave. Anke la-an abang ke? La-an abang ke inut Bakpani lo, kedodun isikuru padun, anke inut abang ke ho, ini lo, Kaniyang Terong lo, anke inut abang ke ha Bilukha lelo. Acha, acha, acha. Acha, nanglitum ha aphrang pen ta lapuson ahem si nanglitum do-ikbomlo ma? Dobomlo, la ihum besi dorelo, dorelo, anke kim ta apor avelo, la ta nangdun, amek ave manghum dia na po mareng ke nangdun tap rong, nangjadun rong lo ta. Ke la osom, o la kong-er so pen chiriling pu mati. Anke adon adon, hala mahajon atum along ta ok chohang anpo, han chohang anpo, menthu chohang anpo, poisa dukan dukan chohang anpo. Anke inut sakep, inut phokep, inut ingkoi. Pupo nangpidunji, ha inut pharo isi lapulo. Lasi nelitum chobomlo. Acha, nangli la-an akesung angbong pen sita, nangliphan akero pinangji, alangliphan akero pinangji, athe la-an akesung angbong pen sita osomar pathepung le pulote, lamso lam kalilo, oni. Nangli la-an akesung angbong pen sitame pirthe chechardunde pin sitame nangli kopusonsi osomar aphan pathepung-iklo? Lapulo, la ekdom pharai pharai lo, mane la bebe lo ta lapu, ikeng patiroi patiroi lo, sak oi ai na po pong ke hedi bong, anke ikeng patiroi patiroi po, anke hap, ini lo chenam lok pu lapu. Pulok lo. Acha, ante la han an ketun tong ho, lahai abang ke peri kachechok tong ho, pini lahai abang nangli hem asor si nangkeklem-iklo ma, mate nangli mi? Neli methang si chechok peri ke, mane han an abang tun nangne. Han an abang ke lasi tun, lasi kam ta klem apor avelo, jat ta klem apor avelo, la lang la la tang rong lo mati. Laso alam nang ke la non son an cholonglelo pulote, manghu dia na pu pong ke nangdunjui po. Mo ilong bak manghu amdetji ho pu pong ke nangdunjui po. Ke nangjadun po ba la bangphli damlap po la. Anke la han ta tikang athai ave tangdetlo mati. Anke la kong-er han ta tikang kelo, la pinso so han ta inutvet tangdetlo mati. Anke tikang kelo bong, anke damlap damlap. Atum ta ha netum chir arong si sok chohang da. Lap hala kong-er arloso so pen chiriling si he. Sok chohang amlo anke la nangli mahai lo, jalo ta nangdunjuilo. Manghu dia na pu jalo. Mo gari nangphodunde dia na, ajar na pu alam lo. Anke gari ta bahar nanghanghelo, nangkejinso. Ahut pen nanghangpo, ahut pen nanghanghepo. La ining rengme rengno lo, jangthu ador so dakpo, ahut pen chohang chohung poisa ta pipo. Ahut pen pipedetpo, pipedet ta nangpupelo. Acha, non nangli ahin pen keduk mate kakosto kachingtang nang abang ke nangli binak apotsi mate nangli hem asor ta nangchingtangdun nanglo, athe nangliphan nangkalana le pulote alangli ta penang an ke kosto po mati nangliphan nangchinghon pon boni nangli. Inghon tema. Inghon nang pura ke hedi. Nangthengthe nangchokche. Ke ini lo, nangtheng nangthengthelo, nangchok nangchokchelo, mane isi alam he, nephan si akha system lo tibok. Mane mek delo mati, hala nangkelana abang ta dhormo he ne ke. Lasi alang ta aphrang pen ta chini-etlo mati. Mane amek ave ne ke en-e. Dechoklo mati. Ini ke non ason ke hedi. Pinso sa mek avelo, ne bang isi alam ne mek dolo he. Seta me bang ta alikha, ilikha pu tang. Tangte non abang ilitum alangli hem asor pen le chingki ponlonang, mate arju ponlonang. Neli ilini ahem asor aphan sitame arju ponpo, nanglitum ta nanglangdun iknon. Tangte nanglimen nangchethan ikji ma? Nelimen ke Dorsing Ronghang pu. Dorsing Ronghang di. Acha, nangliphan ta kero pinangji. Athe nangli ke, nangli ok, nangli pran ta mesen, nangli keng, nangli ri, nangli mek an ta mesen. Athe nangli jongsi, nangli si inut ingjir aphan sitame, amek avedet aphan sitame nangli chepachorlo, cheparuplo, lake me-iksen alamlo, nangli ahin pen ko-an akesung si nanglitum chingtang nanglo, nangli ahin pen than ikji ma? Nelitum ke lapulo la ekdom penangsot choklem hurhur chodam hurhur keduk de kali dukpiklo neli ta he. Nahok ta dam humoi avelo, la bihek lahai osomar atum bihek tik thuk nahok ta dam nanglelo. Lahelo neli ke ichu ta loklaplo. Non akebisi nanglitum asomar akebisi ningkan ko-an bak dopo? Akebisi abang ke 5 bosor lo ba. 5 bosor di. 5 bosor lo. Nanglitum penang an ke kesung chingtang nanglo. Ta labangso along komane ladak Langlokso area along Langlokso le pangte penang an thetan kedo area. Kalang. Ladak rat chari asong si atum sitame do lapen party a-side pu sitame keklem kedam atum penang an atum do. Lapuson atum nanglitum along komantu ne nangkehumri ason chetheklonglo ma nangli? Vang bang ave sar atum. Acha, acha. La nanglitum vang la avelo. Acha. Tangte dak 14 nong Korkanthi local MAC akai hai Raju Tisso non alangli ke KAAC along chairman anghoi khibomlo. Alangli komantu ne nanglitum aphan lapuson birta nangke-en do-iklo ma? Patai si dolo, hem anke vangve he. Oh, basa mansi uthai kang la hem asor aphan. Anke bang photo xerox kuri lo ne pine apin pavurset anlo bang halang hi komat nangkangsek pilap lo ne. Pen ingko aphi poisa pharo pho pon nangpi lam avelo. Rong pen lapuson nanglitum aphan nangrap pon dodun? Do. Kerap do. Pilo ne son kam jam kacherap nangji lapen pine kecho kejun dorde pachet pachat nanglitum lapu rong pen pine nangkerap lapuson longlonglo ma nangli? Long. Mane la johang nam nangpo he. Nani sang halun si, nani sok thon pu longbom. Tangte nangliphan akiru pilo. Nangliphan ta akiru pipik nangji. Athe ha nanglitum che-enlo pu pen lapuson kesung kachingtang nangli pulo tangte, nelitum abang ke hoitu jo padap, jo parni ke nangdodundedet apotsi la-an nangchinidundet ta lahai. Seta nangli abang ke jo padap, jo parni si ningkan kangthim kangthim si chuboche linraplo apotsi nangli ke ko-an ma keduk kesung ke nangli ke chinilo. Tangte nangli non kethe keding mate manpeng kedo mate Karbi Anglong along kachari atum aphan mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan manpeng kedo CEM akai Doctor Tuliram Ronghang lapen ladak ilitum local MAC akai Raju Tisso alanglitum aphan nangli ahin pen kopine kachiningriji ason do-ik ma? La kachiningri ke lapulo sar atum mane la hem ale nangpi ta chok pu. Hem ihum bang le nangrap thek ta neli ke chorolo. Acha, nanglitum la PMAY-G ahemso nanglitum aphan nangpi ke-e ma? Ni, pipe. Pipe di. Nanglitum kopilo ne son bank account pine PAN card, Aadhaar card nanglitum along do ma ave? Ave. Chiselam-i thekthedetlo. Voter ID ta ave di? La vote kejok pon la support. Oh, ave acha, lo. Voter ID kedo. Kedo. Aadhaar card, PAN card, bank account ke ave? Ave. Acha, acha. Chiselam thekthedet lo sar atum. Komane lahai ajo keklem kedam atum nelitum nangklem piponpo, lapen nangmonai piponpo, lapuson nanglitum aphan nangpinkhat mate nangpari lason ave? Ave sar atum. Damtang ani ave. Acha, acha. Lapu avelo. Lahenlo nelitum kachingki kachethan kadokave alamthe tin ta nanglitum ta nang-arjudun longlo. ko-ansi akeduk kesung ma lapen lapu-an sungdet aphi sita komatne rat chari asong mate ilitum Karbi Anglong along kachari kalahon atum komatne akerap do ma ave ma lake neli nangthanthedet sitame alanglitum angho pen sitame alanglitum nangchethandun iklo. Lasi non neli ahin pen bihek koi Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lapulo, alanglitum penang an dukpiklo lapen penang an akesung ke dolo, athe imek kave le pute, ilitum che-explain pledet sitame kadokave sitame lake chinilo. Lasi Karbi Anglong arat aphan, kethek kere atum aphan, lapen keplang kephi atum aphan, lapen thek muchot atum aphan neli ahin pen akachiningri pon sitame lahenlo, alanglitum aphan nangrap iktha, lake ladak Langlokso mate 14 nong Korkanthi kaparlo pon ladak Langlokso Tokbi arong, ladak jongsi nanghumrilo le pute alanglitum aphan long ikpo. Nanglitum alanglitum aphan arjulo le pute nanglitum nanghumrilo pute theklong ikpo lapen long ikpo, lasi nanglitum sitame nangrap iktha alanglitum aphan, chadi alanglitum aphan ingjinso meme kangjang, athe ahem arit le lapu-an le kedo lapu ta kali, lapen biri bithung le lapu-an le kangcholim lapu ta kali, lapen alanglitum le choklem chodam le a-ok apran mephun mephan lapu ta kali, lapen isi ningduk alam ke lalo, alanglitum choklem thekthe chodam thekthe lapen kethek kere kavedet pen ajoine pen alanglitum kopilone voter ID abang kedo seta Aadhaar card, PAN card lapen bank account kopilone kenangji sitame alanglitum pen thekthedetlo, athema alanglitum kethekthedet ajoinelo lapen bihek koi ladak arong atum aphan sitame chiningri abang ke lalo. Nanglitum, alanglitum aphan kopilone lapuson klempi pon pen, mate lahai Aadhaar card, PAN card, lapen hala bank account an sita jongsi monai pidun thek le pulo tangte labang ke nanglitum labangso arong along si ahirjume dopo lapen alanglitum sorkar pen pini kelongji avarsai do pusita alanglitum longdun ikpo lapen bihek koi ningduk alam ke lalo. PMAY-G ahem le pulote lake bihek koi ke keduk kelak atum aphan non ason choklem thekthe chodam thekthe atum aphan si kapanong pilo. Seta ilitum Karbi Anglong along langdamlo le pulote domuchot mate thekmuchot mate lapuson si asap o domuchot atum si ahem pachardon pachardonji mate pachejeng pachejengdunji lapuson si theklong. Seta non ason keduk nene atum aphan ke lapuson ahemso abang longdundedet, lake bihek koi abang ke ining duk meme alam. Lasi lalo, nanglitum sitame arjulonglo, apotsi nanglitum aphan bihek koi chiningri lalo, alanglitum aphan rap iktha, Karbi Anglong arat kedo-an atok ano kedo atum sitame nanglitum nanghumri ikla, alanglitum aphan rap iktha, lake ladak 14 nong Korkanthi keparlo pon Tokbi arong lo le pulo tangte nanglitum nanghumrilo tangte alanglitum aphan long ikpo.